Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar ama şöyle bir şey yapacağız. Dünya sıralamasında yer alan bir oyuncunun dizilişiyle maça çıkalım istiyorum. Ki biz bu dizilişle maça çıktık ama öncelikle o dizilişi bir inceleyelim. Dünya sıralamasında yer alan ve yıllarca benim maçlarını keyifle izlediğim yabancı bir YouTuber var. YouTube'dan yayınlar yapıyor kendisi. Japon bir oyuncu. Hatta PES zamanında ben takip ettiğim böyle kanalları paylaşmıştım. Onlardan birisiydi kendisi. PES zamanında muhteşem oynuyordu. Futbol oyunun ilk başlarında bocaladı tabii hepimiz gibi. Ama şu an baktım tekrardan dünya sıralamasında kendisi. Hem dünya sıralamasında üst sıralarda, ayrıca canlı yayın açıp saatlerce maç oynuyor. Yaptığı iş gerçekten kolay bir iş değil. Ve bu oyunu güzel oynayan bir oyuncu. Onun son kullandığı dizilişe bakıp sonrasında biz de maç oynayalım. Hatta biz maç oynadık. Adaylı sözleşme futbolcuları almıştım arkadaşlar. Bu dizilişimiz. Peki dünya sıralamasındaki bu yayıncı kim? Öncelikle bir ona bakalım. Kadrosuna bir bakalım. Sayfası bu arkadaşlar. Tabi her şey Japonca. Videolarını da Japonca diliyle anlatıyor ama Türkçe altyazıya çeviriyorum ben. PES zamanında bu oyunu oynayan arkadaşlarımız bilirler ki 2000 dereceleri geçmek çok ama çok zor bir şey. Kendisi 2000 derecenin üstüne çıkmış ve bunu canlı yayınlarla yapan birisiydi. Öyle hileli hurdayla değil. Bu oyunun en iyisiydi o zamanlar kendisi. 121 bin abonesi var. Şöyle videolarına baktığımızda da çok fazla izleniyor. Bu oyunu Japonlar bayağı oynuyor arkadaşlar. Tamam, bunu izleyen dünya üzerinde birçok insan var ama kitlesinin çoğu Japondur. Hep yayınları Japonca. Maçlarını herkes izliyor olabilir. Şimdi baktığımız zaman şöyle videolar diyelim. Mesela burada videolarda kısa videoları var. 9 dakika, 6 dakika. Oyuncular üzerine top açılımı yapıyor ama genellikle analizler yapmakta, değerlendirmeler yapmakta çok iyi bu konuda. Ve videoları bayağı izleniyor. 150 bin, 170 bin, 70 bin. Şimdi bir son bir canlı yayına bakalım. 6 saat önce yayınladı. Reklamı atla dedik. Reklam çıkmıştı. Şu an 13. sırada. Ben daha bakıyordum. Burada kalmıştım. 13. sıralamada. Şöyle bir kadrosuna bakalım, ne yapalım? Biraz daha ileri alalım. Canlı yayında kadrosunu gösterdiği bölüme baktığımızda arkadaşlar şöyle bir 50. dakikaya kadar geldim. Top açılımı yapmıştı. Şimdi duraklatacağım. Her şeyde Japonca adamlarda. Hiçbir şey anlayamıyoruz. İngilizce de kullanmıyorlar. Şimdi kadrosu şu şekilde, duraklattık. Bazen denemeler yapıyor. Örneğin sol bekine farklı bir futbolcu yerleştirmiş Bayern Münih'ten. Bu adamlarda istedikleri her futbolcu bulunuyor. Herhangi bir sıkıntı yok, futbol parası sıkıntıları. Rahatlıkla alıyorlar ve istedikleri futbolcuları çıkarabiliyorlar. Göbek orta sahada, ofansif orta saha değil. Göbek futbolcusu Guti'yi kullanmakta. Ayağı çok iyi. Arkasında Rijkaard, sağda Foden, solda Neymar, ileride Kaka, Mbappe. Japon futbolcular genelde GF oyuncu oynatmayı seviyorlar. Bir santrafor, bir GF. GF'nin ayağı iyi olmakta. Kaka'yı kullanıyor o konuda. Özellikle PES zamanında bunu çok iyi yapıyorlardı. Son çıkardığı isimleri kadroya alıyor. Birazcık ileri doğru alalım. Eto'yu falan çıkarmıştı. Şimdi bayağı bir inceleye fullüyor kendisi. Şöyle ileri doğru alalım. Bayağı da bir şeyler anlatıyor. Al bitmedi. Hala alıyoruz. Eto'da 100 seviyeye kadar çıkıyor ama o kendisi 99'luk haliyle kaydetmiş. Kendi istediği şekilde ayarlıyor. Ofansif Xavi'yi çıkardığı için de Xavi'yi falan yerleştirmiş. Bu dünya sıralamasında çok iyi olan bir arkadaş. 13. Bazen yükseliyor, bazen yine birazcık düşüyor. Bu dizilişi en son olarak kullanıyor ama dizilişini değiştirir. O da incelemeler yaptığı için oyuncu, diziliş falan sürekli değiştiriyor. Şu an onun kullandığı dizilişle biz de maça çıkalım. Biz yine adaylı sözleşmelerden futbolcu alınca oynamıştık. Bir daha oynayalım. Ben de bir süre bu dizilişte devam edeyim istiyorum. Bakalım bizde nasıl bir etki yapacak. Kenarları kullanabiliriz. Ortadan geliriz. İleride iki santraforumuz da var. Hücumda çok güzel olur ama savunması sıkıntı olabilir. Bu arada Japonlar bayağı futbolu oynuyor. Yani adamın izlenmeleri çok iyi. Japonlar, şöyle bir aşağılara doğru inelim. Yani 200 binlere geçmiş videosu var. 11 dakikalık top açılımı ya da herhangi bir oyuncuları anlatan videoları. Yani bu oyun PES oyunu devam etseydi, bu futboldaki sıkıntılar olmasaydı çok daha fazla etki yaratabilirdi Japonlar tarafından da, ama hala Japonlar oyunu tutuyor ve çok sayıda ilgi var. 250 bin, 166 bin. Kanala gelecek olursak da arkadaşlar, kanalın logosu da bu şekilde. Şimdi YouTube kullanıcı adı en azından İngilizce SYUTO-CH. Takip etmek isteyen arkadaşlarım takip edebilir. Genelde canlı yayınlarda maçları oynuyor. Güzel şeyler yapıyor. Böyle kenarları açılıp orta kafa gol şeklinde değil.
Ayağı oynamayı sever. Adam geçmeyi, verkaçlarla oynamayı seviyor. Farklı tarzda bir oyunu var. Sırtı dönük oynamaları sever. Değişik goller atıyor. PES zamanında harikaydı. Futbolda da bayağı yine iyi kendisi dünya sıralamasında. Eğer böyle maç izlemeyi seviyorsanız, iyi oyuncuları da izlemek istiyorum derseniz bu kullanıcıyı izleyebilirsiniz. Şimdi biz bu arkadaşımızın dizilişine çıkalım. O zaman ofansif orta sahayı göbek yapalım. Göbek olsun ve Enzo Fernandez çekelim. Biz zaten adaylı sözleşmelerden aldığımız oyuncularla maç oynadığımızda böyle oynamıştık. Yedeklerde bazı isimleri ekledim ben, değiştirdim. Choupo-Moting'i ekledim. Kesinlikle Choupo-Moting yedeklerde bulunsun. C formunda ikinci yarıda oyuna atabiliriz. Bu teli de merak ettiğim için almıştım 4 yıldızlı adaylı sözleşmeyle. Sağ bekimiz ve kaleci Ederson'umuz biz denediğimizde formsuz gelmişti. Belki bu maça formda gelirlerse iyi olur. C onlarınki. Enzo Fernandez, Tchouaméni ve bu gizli forvet Kore'yi ben beğendim. Sağ kanatta oynatabiliyor muyuz? Düşüyor. Son da düşüyor. En iyisi biz tekrardan Koman'ı alalım. Kore'yle oynayalım. Kore yine güzel bir izlenim bıraktı bizde. Kendisini yine bu maçta deneyelim. Adaylı sözleşmeli aldığımız futbolcular. Almayı düşünen arkadaşlarımız da ayrı bir gözle değerlendirebilirler, inceleyebilirler. Kolektif gücümüz de şu an 2668. Mağazadan aldığım kol da yedeklerde duruyor. İkinci yarıda onu da oynatarız. Choupo-Moting kol ikilisi falan yapabiliriz. Şimdi rakip aramaya koyulalım. Şöyle bize denk kolektif güce sahip bir rakip gelirse çok güzel olur. Rakibimiz geldi. Arap bir rakibimiz var. 2621 kolektif gücü. Son zamanlarda, haftalarda Arapça isimle kullanan rakiplere çok fazla denk geliyorum, Arap rakiplere. Bu Ederson da sürekli formsuz geliyor. Şunun bir oyuncu ayrıntıları bakalım form durumuna. Standartmış. Yani adamla 2 maç oynadık. İkisinde de formsuz geldi. Musso'yu çekelim. Yedeklerde bu isimler var. Rakibi de çok bekletmeyelim. Üçlü bir savunmayla gelecek. Formaya bir bakalım, karışmasın. Gayet güzel, karışmada olmayacaktır. Ederson'la ikinci maçımız formsuz. 2'de 2 formsuz. Daha önce sağ bekteki Dest'le bir maç oynadık. O da kıpkırmızı aşağıya bakıyordu. Şimdi normal. Ederson iyi, hoş, güzel, seviyeli futbolcu da bu hafta form durumu da C kendisinin. B, A falan olsaydı çok daha iyi olurdu. Rakip menajer galiba Fernando Santos'tu, rakip takımı menajeri. Tchouaméni ve Enzo Fernandez'i çok beğenmiştim ben. Şu soldan 2 tane adamımız geliyor. Hadi be Cancelo. Korea. Gelişin ortası. Telin vuruşu. Çok kötü. Yani görmemiş olsaydık şu vuruşu. Koman. Şu koşan isim Dest. Hızlı bir isim. Şöyle bir top sürsek. Enzo Fernandez. Tekrardan Dest'i görsek. İçeride adamlarımız girdi. Dest kaldırdı topu. Telin kafası. Dest'in arkasına doğru. Dest hızlıdır. Kurtaramadı. Danilo Pereira. Yukarı görelim. Şurada Tel koşuyor. Rakip de hemen oraya çekti adamı. Bayağı iyi bir oyuncuya denk geldik. Baskı tuşuna bassa, ileri alsa oyuncuyu, arkada büyük boşluk vereceğiz. Korea. Tel'i gördük. Soldaki isim Korea. Ortadaki bütün adamlarımız düştü ama. Mbappe vuramadı. Hiçbirine faul çalınmadı. Tel at bu sefer. Atarsın. Sonunda bu adamımızla da ilk golü bulduk. Kolay bir gol oldu. Top önüne geldi. Ama ne kadar kalabalık. O sol tarafta 5 tane isim var. 3 tanesi yan yana. 2 tanesi ceza alanı içerisinde. Hücum çok iyi ama orta alanda boşluk veriyoruz. Bu bayağı top kazanıyor. Korea. Mbappe içeri gidiyor. Bir geri çekelim. Tekrardan şu adama verecektik ama olmadı. Şu karşısındakine belki atabilir. Yok. Danilo Pereira. Tchouaméni. Aşağı tarafı görsek. Hadi Tel. Tekrardan onu görsek. Offside'e düşme. Çok iyi. İçeri doğru gidiyoruz ama Pavard geliyor. Yukarı dönsek. Şimdi orta. Bir kafa vuruşu. Olmadı. Şeyi alalım biz ikinci yarıda. Forvet Choupo-Moting'i alalım. Adamımızı bir alsak. Matias Tel'i çıkaralım. Komando yorulmuş. Şöyle yapalım. Kore'yi sağ tarafı çektiğimizde yoruluyor kendisi. Forvetleri bir değiştirelim. Choupo-Moting. Oyuncu rolleri sağ kanat 86. Oraya en iyisi biz farklı bir isim çekelim. Şöyle yapalım. Ofansif orta saha olsun. Enzo Fernandez'i göbek olarak oynatalım. Choupo-Moting'i ayrı bir seviyorum. Kendisiyle gol atmak çok istiyorum. Onunla gol attığımda 1 değil 2 gol atmış gibi hissediyorum kendimi. Keşke şöyle 95'lik kartı falan gelse. En sahayı görsek. Orada Dest. Dest'e gidiyoruz. Hızlı futbolcu. İçeriye çok adamımız girdi.
Nasıl orta yapacak? Son'un kafası. Ortalık çok karıştı. Ceza alanı çok kalabalık. Enzo Fernandez. Dudak uçuklatan şutu sol ayağıyla farklı bir şekilde avuta gitti. İyi bir vuruş çıkaramadı ama Enzo Fernandez'in ceza sahası dışından şutları normalde güzel. Onun düşük seviyeli kartını ta Dünya Kupası'nda çıkarmıştım. Enfes bir gol atmıştı o zaman. Bayağı iyiydi o golü. Kafa vuruşu bizden. Çıkmadı top. Alırız. Cancelo. Tchouaméni. Son. Offside olmasın. Kol. Yerden pasımızı yollasak gelişine olmadı. Basalım. Rakip güzel çıktı. O taşa da çıkmadı top. Mbappe çok tehlikeli isim sağdan geliyor. Geri mi çekecek? Evet, genelde öyle yapıyor çünkü. Tchouaméni'nin kafası. Çok tehlikeli şut. Kalecimizden enfes kurtarış. Kornere çıktı. Mbappe. Bastık. Şu dakikalarda rakip çok iyi baskı uyguladı. Enzo Fernandez. Geçmedi pas. Şimdi kaptık. Tekrardan adamımızı görsek. Kol. Choupo-Moting. Hadi be Choupo-Moting. Yapıştır şuna, vuramadı. Önünde kaldı, olamaz. Choupo-Moting'le golü kaçırdık. En çok gol atmak istediğim adam. Önünde kalmadı top. Bir ataklık daha vaktimiz olur mu? Tchouaméni. Yapma Tchouaméni. Aldık. Havadan pasımız. Son'un kafası. Tekrardan Son. 4 kişi içeri doğru gidiyor bu arada. Çok kalabalık girdik. Dybala. Choupo-Moting vurmadan önce rakip savunma. Atamadık gol Choupo-Moting'le. Hücum gerçekten çok keyifli. İleri doğru gittiğimizde ne kadar adam içeri giriyor. Son dakikadaki pozisyona bakın arkadaşlar. 90. dakika geçmiş. Uzatmaları oynuyoruz. Soldan gidiyorum. Yukarı bir baktım. 3 tane kişi ileri gidiyor. Hadi 2 tane santraforumuz var. Ofansif orta sahamız da geliyor doğal olarak. 3 kişi. Sağ kanattaki adam da gelse 4 kişi olacak bir anda. 4 şutumuz var. Rakibin 2 şutu. İsabetli 2 şutumuz. 81 pas yapmışız. Oyuncu derecelerine baktığımızda genç futbolcumuz 7,5 derece aldı. Maçın tek golünü attı kendisi. Rakipte de 6 dereceler var. Kalecimiz Musso'nun da 6 derecesi. Rakibimiz geldi. 2691 kolektif gücü var ve Napoli takımını seçmiş birisi. Korea ve tel formsuz geldi. Yedeklere bakalım. Yedeklerimiz çok iyi. Sol kanata Son'u bir alalım. Santrafor'a da İlk yarıda Kol'u alalım. İkinci yarıda Choupo-Moting'i çekeriz. Rakibimize baktığımızda 4-1-2-3 dizilimiyle geliyor. Rafael Leao'nun ofansif orta saha kartını çıkarmış kendisi. Benzema'yı sağ açıkta kullanıyor. Santrafor'da Messi, sol açıkta Mbappe. Farklı bir tarzı var. Formalara bakalım. Gayet iyi, karışmayacaktır. Bu arada sol bekinde Roberto Carlos'un efsane kartı vardı galiba. PES zamanından, o Legend kartı. PES zamanından geldiği için çok eski bir kullanıcıya denk geldik. Rakibin menajeri Luis Roman top çevirme oyun tarzıyla oynayacak. Biz hızlı kontratak. Son. Oraya değildi ama yine top bizde. Dest. Sağ taraftaki adamımız Koman. Çok güzel bir çalımla geçtik. Rafael Leao da yetişiyor. Ara pasıyla arka direkteki adam atacaktık. Ön taraftakine gitti. Ama Koman'ın çalımı çok iyiydi. Duran topta topun başındaki isim Cancelo. Dışarıdaki adamlarımız da şöyle. Enzo oradaysa güzel bir vuruş gelir mi? Son'un vuruşu olmadı. Alamadık Lionel Messi'nin önünden. Çok iyi müdahale. Cancelo. Tchouaméni. İyi paslaştık. Sağ tarafta da boşluk var. Carlos'u geri çekti. Koman'ın ortası. Bir kafa vuruşu. Kaleciden enfes kurtarış, dönen top Mbappe. İçeriye baktığımızda çok fazla adam var. Orta yapacağımız zaman o an bakamadım ama gol olduktan sonra dikkatimi çekti. 3 ya da 4 isim vardı galiba. Şimdi burada orta alanda oynattığımız isim, kanattaki isimler hepsi içeri girebiliyor. Mbappe. Savunma arkasına doğru Rafael Leao. Ortası bomboş. Benzema'dan gol yedik. Adam sağ açıkta Benzema'yı oynattı. Demek ki bunun için oynatıyorum. Soldan orta yapıp sağdan tamamlamak için. Benzema ve takım arkadaşlarının gol sevinci. Şuradaki adamımız temas etti ama hiçbir şekilde Rafael Leao'yu bozamadı. Şimdi Benzema gibi isim de bunu kaçırmaz. Kaleye uzak bir yer. Kaleye mi deneyecek acaba? Yok, kısa pas çıkıyor.
Bir kapsak ama iyi kontrata kalkardık. İlk yarının son anları. Roberto Carlos'un şutu. Top son anda döndü. Dönmese kaleyi görürdü. Ederson da uçtu ama top out'a doğru bir yön değiştirdi. Güzel şut çıkardı sağ ayağıyla Roberto Carlos. Tekrardan Benzema'ya atabilir. Almamız lazım, aldık. Son. Şurada koşan isim. Tekrardan verelim. Tek paslarımız. Hadi. Ya, faul de olması lazım. Top rakipte Messi. Kenardaki boşluğu gördü. Mbappe. Mbappe ile rakibimiz geçti. Pasını verdi. Savunmamız. Rafael Leao. Dest. Bu da yıkılmıyor Rafael Leao. Tchouaméni çok iyi bir yerde ama top rakibimizin önünde kaldı. Neymar'la 2-1 öne geçti. Çok tehlikeli bir adamın önüne düştü top. Aslında topu kazanmıştık. Şurada savunma futbolcumuz topu kaybetti. Pasa bastık, çıkaramadı ayağından ama maçı çevirmek için yine vaktimiz var. 2-1. Zikzak paslarla gidelim. Bayağı iyi paslaştık bu arada. Hadi gelir bir gol. Son. Kaleciye doğru orta yaptı. Mbappe'ye doğru çeviremedi. Koman. Hadi bir daha Koman'ı görsek. Orada boşluk var. Offside'a düşmeyelim. Koman. Bir şut gelmedi. Son indirmen lazım. Choupo-Moting. Choupo-Moting'in şutu savunma. Choupo-Moting atman lazımdı. Danilo Pereira. Çıkarken yakalandık. Danilo Pereira da dokunamadı. Çok güzel paslaşmalar. Lionel Messi'nin şutu kalecimiz ayağıyla. Dönen top yanağlarda. Kalecimizi de uzun yollasak. Otomatik oyuncu değişikliği açık. Desti çıkarmış oyun. Hadi be son. En aşağıdaki adamımızı görüp ortaya atsak. Mbappe skoru belirledi. 2-2'ye geldi. Son dakikada, son saniyelerde golü bulduk. Sağ aşağı tarafa oyunu açıp Mbappe'yi boşa çıkarmak istedim. İşte de yaradı bu. Tabi yemeyelim gol. Hadi be, atar mıyız? Maç bitti. Atmak için vaktimiz kalmadı. Ama güzel maç oldu. 1-0 öne geçtik. 2-1 geriye düştük. Son saniyelerde golü bulduk. Yenilmeyi de hak etmemiştik aslında. Maçın hakkı da belki de beraberlikti. Rakibimiz iyi oynadı. Savunmada boşluk vermemeye çalıştı aslında. Genelde hep adamlarını geri çekti. 5 şut rakibimizin, 4 şut bizim. Paslarımız çok fazla. Kullandığımız dizilişten dolayı da bu. 99 pasımız var. Top kesmeler 17-16. Bayağı top kazanmışız. Oyuncu derecelerine baktığımızda rakipte Neymar, Benzema 7'şer derece. Son golü biz attığımız için Mbappe 7.5, Coman 6.5, Romero 6. Bu dizilişle bir süre daha oynayayım istiyorum arkadaşlar. Dizilişe de zamanla da alışabiliriz. Eksik yanları da var. Özellikle de rakip hızlı çıktığında orta alanı çabuk geçebiliyor. Boşluklar bulabilmekte. Hücum yapması keyifli. Kenardan gelebiliyoruz. Ortada adamlarımız çok kalabalık. Farklı oyuncu tercihlerine bulunursak daha da etkili de oynayabiliriz. Ya da savunmamızı biraz daha güçlendirebiliriz. Bu dizilişte ben de biraz daha oynamaya devam edeceğim. İnşallah güzel maçlarda çıkarırız. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşçakalın.